Nawr te, yn anffodus ar ddiwedd wythnos diwetha, dath yn newyddion trist yn farwolaeth Alun Morgan, gitarydd flaen ac un o aelodau gwreiddiol y band Rees. Roedd Alun wedi bod yn sâl ac yn dioddau o gancr ers i'w 7 blynedd, a un o'i ffrindiau pennaf ac un o sylfaenwyr y band Rees yw Liam Ford. Bore da, Liam? Bore da, Richard. Siwr i chi bore yma? Yn credu blwyddyn newydd i chi a pob un, ond drist achos yr y newyddion am Alun wythnos un. A cynta, diolch i chi wedi bod yn supporter fawr o Rees ers y dyddiau cynta, a i roi cyfle i fi ar ran Rees i dweud ni'n great shock i ni, a ni moyn ylygu o teimlad ni i teulu Alun drawn Canada fyd, so diolch yn fawr. Liam, be fyddwch chi'n cofio am Alun? Beth yw nodweddion am Alun sy'n aros mas i chi? Ond credu beth, i ni yn Rees, beth oedd Alun yn dod oedd egni am y sŵn fyw. Oedd e'n bendant i gweithio dy'r PA Boys a wneud siŵr bod y sŵn yn fyw yn well na oedd pob tro. A dod egni i'r perfformiad fyw i fyd, a dwi'n dweud trydydd yw y melody oedd yn dod i'r prif gitar pryd o'n i yn y studio i fyd. Ond dros yna, ffrind gret i pob un o band i fyd. Sut ydych chi'n nabod eich gilydd? Sut ydych chi at eich gilydd? Wel, mynd nôl na, Richard, bod di 73 oedd fi a Scott yn prep school yn Raglan, a oedd Alun na, a wedyn o'n i gyd mynd i'r ysgol yn Henffordd wedyn, boarding school, so o'n i'n gwybod each other ers 73, so o'n i'n gadael yn 77. A na le oedd trio ni, fi, Scott a Alun cwrdd, a na le oedd Rees dechrau. A wedyn nath Nicky ymuno chi wedi, mae'n siŵr, ie? Ie, oedd un drymor cyn Nicky, oedd yn yr ysgol dyn ni, ond oedd yna heb gweithio, a na pryd o'n i dod â Nick mewn, bod di 78 yn credu o Nick o mewn. O gofio nôl am Alun te, Liam, siwr gitarydd oedd e? Oedd stael un yna dy Alun, a oedd yn wastad moyn, oedd Gary Moore, oedd yn rhywun oedd e'n gryndau lot, a oedd e'n trio dod a lot o melody mewn i Rees, so pryd o'n i ysgrifennu can, so fi'n mynd efo i'r band, a wedyn gofyn Alun, beth yw riff gorau ni gallu roi, o'n i'n gweithio ty gilydd yna, so oedd clusten gret yn bosti melody around y can a riff. O'ch chi'n gweud yn gynharach, Liam, bod wedi symud i Ganeda. Beth atho fe mas i Ganeda, de? Wel, wedyn oedd yn briod i raig Sally, a oedd yn amser pryd, o'n i'n meddwl lot, oedd yn 85, oedd Rees yn mynd mlaen i ddim, a ni wedi cael, oedd lot o pobl yn meddwl am Rees, o'n i mewn i Saesneg, oedd ein yn edrych at ni, o'n i jyst wedi dechrau gwaith o Scott as well, a oedd Alun dweud, os mae Rees yn cwpla o'i mynd i Canada, oedd chance fawr, a na fel oedd yn gwaith, ond oedd yn nôl beth di 5 mlynedd yn ôl, a dweud, sy'n Rees wedi mynd mlaen, so fe wedi aros, so yn credu oedd yn gwaith a pryd oedd Rees gorffen beth di 85 hefyd. Pryd oedd y trydwethau ydych chi wared eich gilydd, de? Wel, oedd hwnna pryd oedd dod draw, oedd yna yn y faenol, beth di 5-6 blwyddyn yn ôl, a y tro diwetha oedd Rees performer gyda Alun. Ond cofio oedd yn mor blest i chwarae gyda Rees eto, oedd y ffiliaros i ymarfer, a wedyn yr llwyfan yn y faenol, oedd yn amser, o'n i'n gallu gweld yn llygad Alun, na le oedd y moyn bod ar stage dy Rees.
Wel, Liam, diolch yn fawr iawn am roi'r teinged bore yma. Falle y teinged gorau allwn ni roi iddo fe yw chwarae un o'i hoff ganeuon gan Chris. Pa un o'r ganeuon bydde ti'n meddwl bydde fe eisiau clywed bore yma? Wel, o'n credu un o'n i'n gweithio ar fel yn dweud y melody na ar riff oedd un o'n Chris a Alun moyn i chwarae, un o hoff ganeuon hefyd, oedd merched Gwyllt a Gwin, a'n credu mwyn na'n dod a riff oedd fi Alun neud fel prif gitarist a lead break hefyd. So yn credu bydd hwnna'n gret am Alun. Wel, Liam, diolch yn fawr. Fel i'n gweud, newyddion trist ar dechrau'r flwyddyn fel hyn, ond diolch yn fawr iawn i chi am ddod ar y ffôn bore yma roi teinged i Alun Morgan. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr, Richard. Dyna Liam Scott o Chris, a fel teinged i Alun felly, dyma Chris a merched Gwyllt a Gwin.
Diolch yn fawr i Liam Ford am roi teyrnged fyna i Alun Morgan, gitarydd flaen y band Rees y gan merched Gwyllt a Gwin. Gobeithio bod Liam yn dal i wrando, achos mae Hugh Dylan Owen wedi cysylltu ar yr e-bost yn fan hyn. Wedi sgwennu englyn cof am Alun Morgan. Enw'r englyn yw Rhyfelwr, a mae'n dweud cof am Alun Morgan, gitarydd Rees. Gwyliwn rhag ofn i'n galar, dywyllu a dallu'n cof lliwgar, a mae'n feistrolgar, yn rwygo tiwn o'r gitar. Hugh Dylan Owen. Yr englyn na nes i ddarllen gyda, diolch yn fawr i Hugh Dylan Owen am sgwennu'r englyn na. Na fi'n siŵr bod yr englyn na mae'n lan ar wefan Radio Cymru rhywle wythnos nesaf. Methu neud na bore yma'n anffodus, ond diolch yn fawr i Hugh am ala'r englyn i mewn, a ni'n siŵr bod yr englyn ar gael yn gyffredinol ar wefan Radio Cymru wythnos nesaf.